EP 5, rov qab coj nej nrog kuv tuaj saib kuv cov khoom txhim laj txhim xwm uas kuv cog nram vaj dua. Hnub no ces kuj yog kuv tuaj de me ntsis kev zaub thiab cov tshuaj qaib los yog peb Hmoob cov ko taw os no na. Cov zaub no ces kuv kuj cog ib txhia thiab yom, ib txhia ces nws kuj yog cov kev uas kuv ua noob poob rau ces nws tuaj xwb. Tab sis cov zaub no muaj tsis tshua ntau, vim tias lub caij no ces kab no heev li thiab nws tsis yog caij cog ces nws tsis tshua zoo na. Tab sis mas yog cog laib ces nws kuj qab kawg li vim tias tsis muaj neeg cog es nws muaj tsawg tsawg xwb na yom. Ko taw os ces kuj zoo zoo kawg thiab os, kuv cog tau ib hlis ntau no na, thaum de tau nws kuj laib ntau npaum li qhov nej pom ntawm no puas tab puas tab na. Thaum muaj ntau ces kuv kuj pawj hav order xa muag thiab na, nyob yog leej twg nyob rau sab teb chaws Nyij Pooj no ces kuv xa rau nej txhua qhov chaw na. Tab sis yog no tseem muaj tsawg ces kuv tsis tau pawj order os.